kami dari kelompok 3 akan melakukan eksperimen sederhana tentang reaksi kimia menghilang minyak atau oli menggunakan larutan sabun. Ini adalah simulasi dari bagaimana komponen mesin yang terkena minyak dapat dibersihkan dengan bahan kimia sederhana. Seperti ini contohnya. Aduh, nggak bersih-bersih ini oli. Lagi ngapain, Zan? Loh, B. Kesini kamu, B. Iya. Ini baru bersihin oli, B. Oli. Kotor semua ini olinya nggak bisa hilang aku pakai air. Kotor gini, bisa kotor gini gimana cara ceritanya? Kan kemarin kan ini tak kasih oli biar ada pelumasnya kan, Iya. biar jalannya lancar nantinya. Terus kan ini musim hujan kan, jadi banyak kotor. Ini mau tak cuci pakai air nggak hilang-hilang. Kalau misalnya nyuci lantai yang ada olinya pakai ini, pakai sabun gitu, hilang. Masa hilang? Iya hilang beneran pakai sabun. Emang udah pernah kamu? Sering dulu. Masa sih? Iya. Loh, kok bisa? Ah, sebelum kita jelasin, mari kita perkenalan dulu. Juan, Halo. kita kenalan dulu. Oke, kenalin aku Juanan Taika Rasya Putra dengan NIM 24051 4607865 dari offering E2 Prodi S1 Teknik Mesin. Salam kenal. Halo Zan, Halo guys, tak kenal maka tak sayang. Kenalin, namaku Muhammad Fauzian Susanto dengan NIM 2405 1460 3830 dari offering E2 Program Studi S1 Teknik Mesin. baik. Kenalin, nama Bapak Muhammad Bayu Septian dari offering E2 dengan NIM 2405 1461 2049 dari program studi S1 Teknik Mesin. Cleo. Perkenalkan, nama saya Muhammad Steven Ali dari Prodi S1 Teknik Mesin, offering E2 dengan NIM 2405 1461 0825. Lu belum videoin ya? Lah iya. Kameranya aku pegangin. Perkenalkan, nama saya Ibrahim Muhammad Fauzi, NIM saya 2405 146 103 88. Saya berasal dari Prodi Teknik Mesin. Sabun dapat kita gunakan untuk membersihkan berbagai benda, mulai dari peralatan makan, kendaraan, pakaian, dan tentunya tubuh kita. Sabun sendiri merupakan garam dari asam lemak berantai panjang yang dihasilkan dari reaksi saponifikasi. Saponifikasi adalah reaksi hidrolisis asam lemak oleh adanya basa kuat, misalkan oleh NaOH atau KOH menghasilkan garam dan gliserol. Bahan pembuat sabun terbentuk dari berbagai rantai asam lemak. Molekul sabun terdiri atas dua bagian, yaitu bagian yang bersifat hidrofilik dan yang bersifat hidrofobik. Bagian hidrofilik adalah bagian yang menyukai air atau bersifat polar. Adapun bagian hidrofobik adalah bagian yang tidak menyukai air atau bersifat nonpolar. Sabun berfungsi untuk mengikat kotoran. Jadi terdapat senyawa yang sama dengan pengotornya. Untuk hal ini, pengotor yang berasal dari lemak dimasukkan ke dalam senyawa hidrofobik atau senyawa tidak larut dalam air. Sabun memiliki struktur dengan adanya sifat yang berbeda, di mana satu ujungnya bersifat hidrofobik dan ujung lainnya bersifat hidrofilik. Sabun dalam bantuan media air akan melarutkan lemak atau minyak. Kerja sabun itu didasari oleh gaya tarik antara molekul kotoran, sabun, dan air. Air bersifat tidak berwarna, tidak berasa, tidak berbau, dan digunakan sebagai pelarut universal karena air bisa melarutkan berbagai zat kimia. Kelarutan suatu zat dalam air ditentukan oleh dapat tidaknya zat tersebut menandingi kekuatan gaya tarik-menarik listrik atau gaya intermolekul dipol-dipol antara molekul-molekul air. Karena adanya gaya tarik-menarik itulah, maka lemak dapat larut dengan sabun dalam media air. Molekul polar
mempunyai dipol yang permanen sehingga menginduksi awan elektron nonpolar sehingga terbentuk dipol induksi. Maka larutan nonpolar dapat larut dalam nonpolar. Karena adanya gaya tarik menarik itulah, maka lemak dapat larut dengan sabun dalam media air. Saat kita mencuci benda yang terkena oli atau minyak dengan sabun yang merupakan senyawa polar akan menginduksi awan elektron sabun sehingga dapat membantu larutnya oli atau minyak yang juga merupakan senyawa nonpolar. Maka dari itu, oli atau minyak yang menempel pada benda akan larut bersama sabun dengan bantuan air. Nah bentar nih, gua ambil sabun buat ngebuktiin nih. Bentar. Nah, nanti gua kamu nanti kalau nggak dibuktiin. Nah ini Zan nih, beneran ada sabun. Cobain. Ini langsung di aplikasi ini. Apa Bersih ya? nanti, ya. Kalau biasanya buat ngebersihin minyak-minyak ini. Tuh kan langsung hilang kan? Loh, minyaknya. iya ya, kok bisa? Oh, yang oh iya, sabun langsung bisa ya, Pak. Bus langsung bersih tuh olinya, Bes. Pada kesempatan ini kita akan membahas mengenai sabun yang merupakan bagian dari materi liquid atau lemak. Apakah sabun itu? Jadi, sabun jika dilihat dari struktur kimianya merupakan suatu senyawa garam alkali. Misalnya dari unsur alkali natrium atau kalium dari senyawa-senyawa asam lemak. Reaksi pembentukan sabun disebut dengan reaksi saponifikasi atau reaksi penyabunan, yang mana sabun ini terbentuk dari pemecahan molekul trigliserisida atau lemak oleh suatu senyawa basah yaitu NaOH atau KOH dengan perbandingan molekulnya itu 1:3. Jadi suatu molekul trigliserisida dipecah oleh 3 molekul basah NaOH atau KOH. Nah, struktur trigliserisida itu seperti ini. Jadi ada 3 rantai karbon ester yang jika bereaksi dengan 3 molekul NaOH di sini hasilnya adalah suatu senyawa gliserol dan suatu natrium karboksil atau garam natrium. Jadi kalau gugus asam karboksilat gugusnya itu RCOH, tapi ada garam natrium karboksilat di sini, hidrogennya itu diganti dengan natrium. Nah, natrium karboksilat inilah yang merupakan molekul sabun. Kita tahu bahwa lemak atau minyak itu suka larut pada air atau sifatnya hidrofobik. Tapi jika direaksikan dengan NaOH membentuk suatu natrium karboksilat atau molekul sabun ini. Nah, molekul sabun ini memiliki sifat amfifilik, yaitu suatu molekul yang memiliki 2 bagian dalam molekulnya memiliki sifat berbeda terhadap air. Jadi di sini ada gugus hidrofob atau bagian yang suka larut dalam air dan ada gugus hidrofil atau bagian yang mudah larut dalam air. Dapat kita lihat pada struktur molekul sabun. Di sini rumusnya yaitu RCOONA. Nah, bagian gugus R atau rantai hidrokarbonnya di sini itu sifatnya cenderung nonpolar atau sifatnya hidrofobik untuk larut dalam air yang bersifat polar. Sedangkan gugus karboksil di sini COO di sini sifatnya hidrofilik atau bisa larut dalam air. Sederhananya, misalnya molekul sabun itu kita gambarkan seperti ini. Jadi ada bagian ekor dan ada bagian kepala, di mana yang bagian kepalanya ini sifatnya hidrofil dan yang bagian ekornya ini di sini yang sifatnya hidrofob. Karena sifat molekulnya yang amfifilik ini sehingga molekul sabun ini digunakan sebagai suatu surfaktan dalam deterjen atau produk-produk sabun lainnya untuk menghilangkan noda minyak atau lemak pada pakaian atau pada barang-barang rumah tangga lain. Nah, contohnya kita tadi untuk membersihkan oli pada mesin. Jadi, molekul sabun ini adalah suatu surfaktan atau molekul yang memiliki 2 gugus sekaligus, yaitu gugus hidrofobik dan hidrofilik dalam satu molekulnya. Bagaimana molekul sabun atau surfaktan ini membentuk misel dan misel ketika kita mencuci misalnya dan deterjen itu kita campurkan dengan air. Nah, di dalam larutan sabun itu, jika konsentrasinya surfaktannya tinggi atau jumlah molekul sabunnya itu banyak, pada konsentrasi tertentu, maka akan terbentuk yang dinamakan misel. Nah, misel adalah gabungan dari molekul-molekul surfaktan sabun
noda minyaknya itu yang ini, maka surfaktan sabun ini akan membentuk suatu misel atau kumpulan surfaktan yang mana mengelilingi lemak atau minyak. Minyak tersebut di mana bagian kepalanya yaitu yang bersifat polar atau hidrofilik akan berinteraksi dengan air, sedangkan yang bersifat hidrofobik atau yang suka larut dalam air atau yang non polar itu yang bagian ekornya ini akan menghadap atau berinteraksi terhadap kotoran lemak atau minyaknya ini, yang mana kita tahu lemak atau minyak itu akan sifatnya non polar, sehingga bagian molekul sabun yang ekornya ini akan mudah melarutkan atau mengangkat noda lemak atau minyak tersebut jadi semakin tinggi. Konsentrasi suatu surfaktan dan sabun dalam deterjen atau produk sabun lainnya, maka pembentukan misel itu akan semakin mudah terjadi dan semakin baik daya produk sabun tersebut untuk menghilangkan noda lemak atau minyak melalui mekanisme yang kita jelaskan tadi. Jadi itulah yang dimaksud dengan sabun dan proses pembentukan misel. Dan bagaimana misel ini dapat melarutkan noda lemak